iti Masakbayan. Ano talaga nakasagana kan apok? Sige, ibaga akon kan katipod now. Do apay asyakla ang tinabangunam amang tartarabay kan ka, kabayatan ti panagdakkel mo. Di kagdanag, Lola. Naustuan ako ni ti edad. Adan nakam ko. Maawata kon ti amin. Basta ti kayat ko. Ibagayo ko makanyak no ayan dagiti dadakkel ko. Ay, amom apok. Diyak namnamaan adumtang ta iti kastoy apunto. Impagarup ko no umdasan kan kati adda kasasaad ta ita iti biyag. Lola, Kunak no saanan adumtang ti kanito. Nga ikagumaampay lang amon ti kinapundo. Maipapad ka nagiti dadakkel mo. pasensya kayong Lola. Gamkas itinakon-akon. Adan nakam ko. Maawata kon ti amin. Iso akayat ko amamuan no ayan dananang kantatang ko. Kaya nakalaang, hindi pinanawan na kayo ti amam apok. Anya? Dayta ti agpaiso Hector. Si ipod idin, saan min nga mo kaninanang mo, no sa dino tinapanan na. Basta nagpakadang agsapol ka no iti trabaho na, tapno maipaay na ti pagkasapulan yung agin na. Ngam saanan na nagsubsublay, kang runaan na, saanan ang nagparparik na. Kasta ka di, Lola? Why, napok. Iso ada kami kaninanang mo, tinang ikagumaan anang isakan ken ka, idi maladaga ka. Ngamga po iti rigat ti panagbiag. Kinasamitan ak ti anak ko, asyak pailakan o ti makaamukan ka. Tamapan ang trabaho iti adayo ang lugar, tapno mabiyag na ka. Lola? Gaputa talaga mo't amarigatan kami ide. Imanugotak. Kadagiti ununa a bulan. Mayat pa'y man. Agpaupaw-it iti kwarta ti inam. Kakuyog ti surat amang ipakpakamaw. Anasaya at ti kasasaan na. Aging ngay ti maysang aldaw. Surat laangan ang naggapukan kwa na tinaawat ko. Anya ti nakalana di ti surat na, Lola? Ipakpakaam mo na iti surat na. Anak asawan na iti lugar nga ayan na. Kat saan ka nun ang makaipaw-it iti parakan ka. Anya? Day tatiyak pa'y apok. No pa'y kasta, nagnamnama akide nga ang mga numakonsensya ni nanang mo, kat pawitan na kamutlaan. Ngam talaga saanan, iso aman ipon idin, siyaklatan tinagisaksakan kan ka Hector. Dayta, ti si bubukal akin apod no apay asya akon nga aapong mo, tinabangunam kas dadakkel mo. Di mo nakaskaso ti may papan ka dagiti dadakkel mo, Hector. Tinapatag, ang kakadwa tayo ka dagiti kabarkada ta, ha? Sa bagay mo't kit di Averon? Saan mo na basol ti basol da? Ti importante, naragsak ka. Un mo't kit di, ha? Gusto ka, Veron? Naimbag lang na tanda kayo barkadak? Koray kaskasano, malipatak ti kawan na banguna kadadakkel ko. Katuan mat, ganandamot niya apong mo bakit saan ka di? Di na kamat baybayan. Itad na amin na kasapulam. As-asikasuan na ka. Pudno day ta, Veron. Oh, anya pala ti sa pulam. Awan mo't kit din. Oh, putlagayam. Iso tuloy lang tatibiyag, Hector. Saan na nabalingawan na bango na madadakkel mo? Tandamot niya apong mo bakit? Amang ipaay iti amin na masapul mo. Kang runaan na. Adda kami abarkada, makanayo na kadkadwam.
angay ti panagadal mo, Hector. Nasayat mo't lola. Awan ti mga pagdanagan nyo. Nasaya at nga ron no kasta. Awan ka di matla ti parikot ti pagadalan nyo. Mga nuti na pakairamrama namin dyan, Di kay danag lola. Nasingpat ti apo ko yo. Siyak pa iti mayraman iti kumkumpurme akalukwan iti pagadalan. Imposible mata. Kaya't ko lati baka sigurado, tasayang mo ti panagadal mo no bilang laang apok. Imbagak mo tin lola. Saan kayong agdanag? Nasaya ti kasasad ti panagadal ko. Awan ti parikot. Maalangan ron. Ay, anyan ay tararamidam ngay. Assignment ko lola. Kat da iti ti pamanaknak nga ipampamaysak ti panagadal ko. Ay, talaga mo ta. Ay, nasaya at nga ron no kasta. Maala, umunaak nga rudan ang maturong apok tanay. Rabi imatag. Engkanto matag maturog, apaman ang mairingpas mo na ita assignment mo. Wen lola, saan da ka pa kadanagan? Ayan nga tadag iti tropa. Sigod-sigod ano sumangputak diti pagadalan. Sabtendak mo tinadagos. Sakam to agigita na mapanidi tambayan mi. Sakbaya mga rog iti klase. Ngumapay nga itangawan damat. Imposible mo't nagpapadadaan aglangan ita. Imposible asanda ka pa kaamuan. No bilang laan. Hector! Oh, Veron. Ada kagayam dita. Kung naklaki din nagpapada kayo kadagiti daduma kabarkada tangawan dita. Kunak no naglangan kayo amin. Saan, Hector? Kasinsina milang kadagiti daduma kabarkada ta. Nagkapuan nyo ngamin. Sigod-sigod mo't ni orayan dak no bilang at masapol ang pagsasaritaan tayo. Kinasarita mi ngamin ni Mang Miguel. Ha? Sino Mang Miguel? Dayo dito'y lugar tayo ni Mang Miguel. Mayata kasarsarita si ka. Nagsingpat. Madlaw nga do ti ang muna. Kan ado ti masursuro kan kwa na. Agpaiso? Wan Hector. Iso ati nasaya at intod madamdama. Agkuyog ta. Aggindan ta na mapan iti lugar ng imbaga ni Mang Miguel. Sigurado ang mapan matla ang iji ti daduma kabarkada ta. Madlaw nga min ama ay ayo na mata makisarsarita ka ni Mang Miguel. O sige Veron, sumurutak. Interesado akong matamakam amoy iti bagbagam Mang Miguel. Iti lugar mi ni Mang Miguel manang Emmy. Masansan amapan iti pagadalan mi ket umungan na dagiti estudyante karama na dagiti kabarkada. Adda pay gundaway nga awisan na kami nga agpiknik iti igid ti karayan no addawaya. Ibiglay na kada kami dagiti sursuro manipod kadagiti agnagan iti Carl, Marx, Mao ken Lenin. Kadagiti saan ang makaamam mo dagiti nagan anadakamat ko kat na impluensya a personalidad amang iwarwaras iti makakanigid nga ideolohiya. Iti ababa sarita manang manangalilaw da. Kagiddan dayta, ipakpakaamuna kada kami dagiti pagkurkurangan kampay iditi gobyerno. Nga iso kano ti makagapo no apay adinan intuloy ti panagadal na iti Manila. Ta ipamaysa na laangan timang tulong kadagiti agtutubo, anamin pinsan kanon alinipat dagiti adda iti turay. Gapo kadagiti mangmangag ko idi nga ibingbiglay ni Mang Miguel, saan ang naigagara ang napanunot ko ti inak, ken ti kinapunno, ano addala ko matinasaya at anastrakan na trabaho iti probinsyami,
Saan ko man nga imadayo, kat di na kumamutan pinanawan iti den na ni Lolak. Di tamutan nga inot arimusing tigurak iti gobyerno, kan kadagiti dadakkel ko. Kasano ay Hector? Sumurot kay tiyaw awis ni Mang Miguel Apaskan? Jay anibersaryo ti grupo da. Jay panangrambak da iti Cordillera day. Wan Hector! Wan veron, sumurtak. Mayatanak nga minadumdum ng kadagiti palpalawag na kada tayong agtutubo. No kasi nga dagundaway nga agdudupudup tayo. Uray siya Hector. Kaya't may mati sumurot. Ganti na duma pa akabarkada ta. Di sumurot tayo. Nga masapol nga agpakadak pa'y kanilolak. Diyak kahit nagdanag. Siyak, nagpakada akong kadagiti dadakkel ko. Bakasyon ka numat, iso pinalubusan dak. Sapay lang ko matapalubusan nakmat ni Lolak. Talagang kami nakayat ko ti sumurot iti awis ni Mang Miguel. Anad ka iti papananyo apok, di kag subsubog ijay. Di ka agdanag, Lola. Nasing putak mat. Ay, sa bagay ba't ket di Ngam sigurado ka saan anak kababain Nangruna kat awan mo ti maipabalon ko kan ka kwarta. Mga nukunlaat nga dagayang masapul abayadam. Awan, Lola. Di ka agdanag. Naalanga rod, ulitak, aganad ka iti papananyaw. Wan, Lola. Di ka agdanag. May kakarod maturog ang tanay, Rabin. Tapno masapa ka inton bigat. Kat di ka maladaw iti pagsisinarakan yaw kadagiti kakadwa. Nagkadu tayo gayang beron. Agasong may taoray latadlo awan sinagluganan tayo amin anang itulod kada tayo iti dayta lugar. Wan meron Hector. Kabakiran matan iti dayta banda. Nanawan mat makita balbalay dito'y nang ituludan kada tayo dagiti nagluganan tayo avan. Uwan nga rod. Tanakating tayo ni tiday to adiso. Kaya't ko maamuan nyo, nga dapay nas ka na pagnalin tayo. Saan tayo pagayam anak tayo ang di Hector? pakangayan ti Paskan. Uwan nga rod. Alan, rugyan tayong ti magmag na. Dayayan beron. Dayta dalan nga agturong iti bakir ti tinurong ni Mang Miguel. Umikan. Sumurot tamot din kadagiti kakadwata. Kamaud dyan na. Nakagtang tayo mutlangan, pero Ay, dayo mo ti dinalyasak tayo. Magasin ka ni. Malaman anak agtang tayo dito eh. Ayos lang, saan ka di? Kita mo niya. Nakaragragsak na giti sinangputan tayo iti day tapos iti kabakiran. Umarod. Dapat na di agsasala. Tabayatan di pa nagtuktukar ti daduma iti ganisa. Makapayat, pero italang nga nakaimata ka kiti kastoy. Uray siya karon. Panagkunak kat aging joyak dito, Hector. Ore siya ka. Talagang aging joyak lakit di dito eh. Eh, kita ang Hector. Ha? Ado dagiti mang sarsarabo kada tayo akabarbaro asangpan. Nakaragragsak da ama ki alamano kadagiti kakadwata nga agtutubo adimtang dito eh. Una niya.
Uy ka, mabantamot iti ayan tabiron. Makiam-amutamot kadakwada. Kaya't masawon Mang Miguel. NPA kayo aming nga adda ditoy? Wen, Hector. Jak ilibak day ta. Si pupuso kayo, ngay manugot iti awis ko kada kayo. Isungawan nga rod matinaskan nga ilimed, wano ilibak ko. Agbalina, kanapod no kada kayo, nga inawis mi ditoy. Kastamat dagiti kakadwat. Binilin ko amin ida, asandang aglibak kada kayo. Mang Miguel, kanta ngay agsarsarita may papaniti grupo mi. Kaya't kapag pilyen, ngay suntumatlaan, taramidak kadagiti padam, nga agtutubong adan ditoy. Pagpilyan iti anya, Mang Miguel, no kaya't mo dagbalin akas kada kami. Agtalinagid kaan dito kabakiran. Wano saan, agsubli kay jay patad, nga masapol nga agrekrut ka iti agbalin akakadwa tayo. Kas iti panangawis ko kada kayo. Ha? Sikati umuna nga agpili, Hector. Kalpasan na, isublat ko akasarita dagiti kakadwam, taiso damot ti pagpilyek, no anya ti kayakda. Mariknak amasan sa dudak idin nga agadal man ng Emmy. Kan gaputain tanam kon iti panunot ko, nga awan matla ti patag ko kadagiti dadakkel ko, isa binaybayan dakon iti dan na ni Lolak, pinilik nga rod tinagtali na idlaangan iti kabakiran. Dagos met asinanay nak ni Mang Miguel nga agaramat iti igam, nga ad-ad dapay anakaragsakak. Diyak man amota saan man laasimkan iti isip ko idi, no kasanulaangan ni Lolak, no saan akon nga agsubli iti danana. Diyak pulos na panunot asigurado nga agdanaganday jay, no di na kon mapasangpet pay. Basta ti amok, day din ti rugi ti panagbiag ko iti kabakiran, kas kamang ti makakanigid a grupo. Kat iti kaunaan agundaway manang, nakariknaak iti nagpaiduma ak kinaragsak ken gagar, gapo iti kabarbaro a kapadasan, iti dasig ko kas agtutubo. Apaman anasanay dakon iti panagigam iti armas, ad-ada nagbalinak anadursok, kat kanayo nak amagagaran tunggal adda dagiti operasyon mi, ama ipasungalngal kami iti rangan. Sige kakadwa, labanan tayo ida! Nagganas na talaga ti makirangat. Nang runa ita, tawanin dadanagak apulos, akas ididamo. Kas lagagangay laangan kanyak ti makipimpinal to kadag iti soldado. Tanayruwama ka talaga ni agaramat iti igam. Pagda napunta na kadwak, ijabanda ti nagtaudan ti putok ang nakapunta kang kuwana.
Iti nga mo ti pang turong iti igam ko. Bilibakan ka, Hector. Awa na pulos ti buteng mo, no may papanan iti ranget. Mapalpaliw ka, tunggal may pasungal-ngal tayo iti rinupak. Talaga desidido ka, amakiranget. Di ka pulos agbuteng. Gapu ka dagiti na isalay sa'yo kanyak, sipod nagamam mo tayo, Mang Miguel. Maawata kamin dagiti impalawag yu kanyak, may papan iti kinaawan ti serbi dagiti agturay. Pinaibay anda dagiti kas kanyak nagtutubo. Hector, rumbang lang nga ilaban tayo ti karbangan tayo kontra kadagiti abusadong agturay. Nangruna ti karbangan mi agtutubo. Rumbang laeng, Hector. Kat mamatiak nga agbalin kanto, anasayat a lider ti grupo tayo, no dumtang ti umno nga aldaw. Anya? Makitkitak? Nga dadapay anasaya ti pagbanagan ti grupo tayo. No si kanton di mangidaulo, Hector. Mamatiak nga dadantupay nga agbalin tayo nga epektibo kan nabilig. Nabalihi. Agyaman na kiti panagtalakyo kanyak, Mang Miguel. Awanan yaman na. Kan maysa, ibagbagak lang matipod no. Mamatiak nga agbalin kanto, anasaya ta lider ti grupo tayo. Terapi. Pasiglangan nga uni dagiti insekto di kabakiran ti mangag. Nakaturog lakit din dagiti kakadwak. Ngamsyak. Ora niya taramidak. Diyak pa ilang makaturog. Sana mapuna sa pulos iti isip ko. Noon niya nga talaga ti lablaban mi. Iti kabayag mo tanti pa nagbaling ko ang miyembro ti makakanligid a grupo. Mariknak mo tanti bandog ko. Nabambanugak ang kalkalap iti kompormila dita. Nabambanugak ang makirangrangat kalag iti tropa ti gobyerno. Kaurunan na. Mabambanugak pa amang pampanunod. Noon niya talaga ti ideolohiya ngay lablaban ni. Malaksit iti dayta. Kailiw ko mo't tinauli mo kapanagbiyak iti din na nilolak. Oh. Kumusta nga taytan nilolak? Anya nga tanti mapampanunot na maipapangan niya. Kalpasan na dya akong nagsubli iti din nana, sipod nagpakada ka dumara iti panagrambak ti Cordillera di. Addan sumagmamano atawan tinapalabas. Mariknak, asana kon anaragsak ditoy. Sana kas ididamo, at talaga ang magagaran na kaunay taanyaman ni aramidan ni. Sapayawan mo tandito ni Beron. Pinili na iditi kampay di kat agrekrut laangan.
Padi na kay tagbalinan anay ng NTA. Nalawag din na amok iti. Asaan mo't lang ang nagtuloy ang nag-recruit. Ta sigurado ako kinuna na lang iti tikas dyan ang nag-recruit. Tapno mapalabusan ang makasublin iti lugar mi. Damti kinapod nuna. Di nalakit di kaya ti papaaramid iti damang Miguel Cancwana. Anya day kunam, Hector? Mang Miguel, nauma ko niti kasasahad ko dito'y. Isong agpakada ako man, tagsubli akon iti din na ni Lola kiti patad. Si Papa Lubusak, iti day takid daw mo, Hector. Agpay so, Mang Miguel? Agyaman akunay. Iso na laeng. Tamatalagan akmet, para ken ka. Apay, Mang Miguel. Anya ti pagdanagan nyo kanyak. Sigurado. Ibusan da ka dagiti militar. Uluyan da ka. Wano dagiti asino man nga otoridad ang makakita ken ka. Iti pa nagsublimi jay patad. Anya? Apay kuma, Mang Miguel. Gaputa kaduada ka. Kamang ka, di makakandigid ang grupo. Saan damat nga mo nakikapungak kada kayo? Saan ka din? Awan, ti mailimat, kadagiti militar. Una itura sino pa nga otoridad, Hector. Mamatiak nga muda, anagbalin ka akamang mi. Akaduami. Iti lasod ti sumagmamano atawan. Katpatsyak, may sagmak ka, iti kanito nga da makakita ken ka nga otoridad. No sumalog kan, katagsublikan iti patad. Anya? Iti kanito ang matiliw da ka, Hector. Sigurado nga itorture da ka. Tiyakmat kaya ang mapasamak dayta. Isa pasensyakan. Ngam saan ka palubusan asumalogan ni Jay Patad, Hector. Ang talinawin ka lang dito'y kabakiran. Ngam ti may sagmak kagitin. Ala, panawan kan. Oo na yan. May sagmakak kan. Jack, bakit di kahit may sagmakak? Iso na lang ta. Talaga kahit kunti pumanaw dito eh. Nauma ako ni tikas na kasasahad ko. Isama ka mo ditan. Agli ba sa klagan na pumanaw dito yung kampo? Pama na makakita akit napintas at tiyempo. Ang subli ako ni tayan ni Lolak. Ang maganadak lang. Tap na awan ti makakita kanyak ang militar. Hector, apo, kagyaman ka nagsublikan. Lola? Kunaklakit din no anyan tinapasamakin ka. Kalpasan akimbap kang ka iti makakandigid a grupo, apo. Ha? Amo yun na niya tinaramid ko, Lola? Amo yun nakikapagak iti makakandigid a grupo? Saan ana iribak kanyak na ita, apok? Tanagdinamag dito'y lugar tayo na ita. Kalpasan ang nakasubli dito'y da Veron agayim mo. Kalpasan na ideal daw ang nagpakada ka kanya, kapok. Lola, pakawanan da ko ma.
Nagbidduta kiti kas tiyan nagbalin na desisyon ko idi. Naalilaw ak, Lola. Na-brainwash ak. Kaya't kung tagsubliti na uli mo kabiyag, Lola. Iso naglibas ako na di kampumi kat nagsubli ako diti lugar tayo. Apok, panagkunak. Kasaya atan no sumuko ka kadagiti masaknan. Anya? Saan na mabalin, Lola? Sigurado nga uluyan, dak. Itorture dak lakit di. Anya kumaga po nga aramitin dakan ka na itangay, Apok. Gaputan mo dak imapunga kiti makakanigid a grupo, Lola. Isojak kahit ti sumuko. Ngam, Apok, dagiti laeng otoridad ti makatulong ken ka ang mga barwanan. Saan, Lola? Ang mga nuluyan, dak. Diyak kayat ti sumuko kadakwada. Gatang, Ay, sumatlagayam amadlaw ang nabambanog kaunay, anak ko. ay, permi ananang. Ay, huwan gayam, ayan ti apo ko yo. Aday ti silid na. Kat no medyo sumipngat mo ta ni tayin tulod ti amana. Nagpaspasyar da ka no, iso na banog siguro Aman no, nakaturog pa yun asaan anangan, nanang. Nabsog ka no matitay simbang paut ko nana. Tanangad da ka no ka ni amana sakbay nga intulod na dito'y balay. Kasta ka din, nanang. Amangan no nakaturog siguro. Baybayan tayo nga roden, tanong makainan Tadaman klase na ninton bigat. Nala nga road, ikamot agpulasan tamang rabi tayo batan kada tatang mau. Wan, nanang. Ala, agar mo sarkan, Mike. Amang numala daw kay ti klasem. Nasapa pa'y nanang. Agiddan tangarudan ng mga O, sige nga, Rod. Daapong ngay. Saan da ka di ba yung mga nanang? Madamdamadan to kanon, ta nagkapeda itay nakariing da. Kumusta mo't nga iti panagpasyar yung agama? Mayat mat nanang. Kas itisigod. Ado tayo nagpasyaran mi. Ken napan kami pa'y gaya medyo balayda. Anya? Insurot na kamanan ijay? Amang ano dama ko na ti kadandan na. Nasingpot mo't na antimila nanang. Inayayam ko pa yung amin na ading ko. Kasta ka di. Naimbag mat, no saan nakapakpakitaan ti madiday dya babae. Saan mat nanang? Kat anya mo tinyawid mo nga intad ni tatang mo. Awan nanang. Ta saan ba'y ka na nagsweldo, kunana? Kasta aya. Mala, agawa am nga rod timangan, tamapan ka nag-eskwela. Delia, awan ti trabaho mita. Nagpakadak iti kalman iti boss ko tatang. Nakisinukatak iti day off iti may sa katrabahwak. Iti kalman pa ngamin ang medyo maditiriknak. Kasanaw katapos mo ti bagay miti katatrabaho. Inton kuwan na agsakit kalakit nga ruday. Saan mo tatang? Kaya't ko lang amin ti makaurno para iti matrikulan tumanan ni Mike. Umadani manan ti panag-examen da. Apay, awan lati maitulong mo tindi amana. Sikala aminan. Awan mo itod na tatang? Obliga umot ngamin Anya ka dita? Ang manailata na mapan na ipaspasyar di anak na. Awan na pulos maitulong na iti panagadal ti ubay. Diyak kaya ti dumawat tatang. Aging ga ka ba ilak nga ipaiti kasapulan ni Mike, aramidag. Diyak kaya ti kaslagpal palama dumaw dawat iti kwarta iti amana. Ay, no apay mo't ngamin apalpalubusam asumursurot iti amana. Nagpuskol mo ti rupa na dya lalakay. Taintun isubli na ni Mike, ima-ima nga agawid dito balay. Bayan yun tatang. Kas nakunakon, kabailak nga ipaiti kasapulan ni Mike.
Jak kasapulan ti tulong na di lalaki. Anya launay ay ati pagsarsaritaan yung agama itay, kasla makapungpungtot ka. Kasino matisan ang makapungtot nga eh. Agasam, ta nagawid manan nga ima-ima di apo ko ta edi kalman. Umanay latan di pa nang ipaspasyar di na laing alalaki iti putot na. Jak man amo ka ni Delia, apay nga minapalpalubusan na diyanak na. Nusakla ti matulaw, jak pulos kahit nga agkita da nga agama. Awan babae na di alalaki. Di latan may kadwa pamilya na ti bibiyagan na. Kasanumatan nga iti obligasyon na kanimay nga apo ko ta. Hawan maaramidan ta. Ta saan mo't akayat di anak mo nga obligaan di na laing alalaki. Nga roda, iso na panuynuyan. Ngamwad ako mamot bain na, aramidin na ti rumbang. Sapay, amo ka masasayar mo't no daduma ni Delia. Nangruna no agis istorya ni Mike no kasta nga umaisukunan di amana. Sapay la kumangarod, taamon to ni Mike abigbigan ti sakripisyo kan kuwana ti inana. Saan kumamaalilaw kadagit ipakpakita kan kuwana jay nalaeng nga awan ti amona nga amana. Ibagakon iti damo apaset ti surat ko, nabayagan ang nagsina kami iti asawak manang Emmy. Ngamjak pawpawilan ti anak ko as sumurot iti amana. Saan apulos ang napugsat ti komunikasyon da nga agama, manipod nagsina kami. Iso an aklon moten ti anak ko, nga adan sa bali a pamilya ti amana. Adda pa mabalaw kanyak dagiti naganak ko, taapay kano ajak dawatan ti sustento ti anak ko iti amana. Ti rason ko nga minmanang, kabailak nga isakad ti panagbiag mi nga agina, nga uray awan tulong ti amana. Ngam iti sabali abangir, amok iti bagik, at talaga amarigatan akon. Gaputa dumakdakkel ti gastos na iti pagadalan. May saak akahera iti may sa groserya. Iso at talaga asaan nga umdas ti matmat gadak para iti kasapulan mi nga agina nang runa ti panagadal ni Mike. Agingga nga ada na panunot ko a solusyon ti problema. Nyadjay ko na mga ibagam ka na kami kanina ng Maudilya. Adan na panunot ko a solusyon. Tapno sa anak unay amarigatan iti panang papaadal ko kani Mike, tatang, nanang. Manya nga day ta anak ko. Agabrodak laangan. Anya, padawag di anak mo? Ungag pa'y Saudilya. Kasanom ni Mike no pumanaw ka. Kan sigurado ka din iti daytaan na panunot mo. Sigurado akong tatang. Nanang, total, napigsa kayo pa'y matamang taripato kan kuana. Kan may sa, dakalan ni Mike, amunan ter aramidan na. Apay nga minasikalaan tagsakripisaw. Aba di mo obligaan di amana. Wen mo't anak ko, saan mo't siguro adakos ta anak na mo't ni Mike? Kan may sa, kanayon da pa'y nga agkita nga agama.
Naibagak mo kada kayo saan ka di. No disnudo amang ted, tinasayaat. Ngamkas makitkita tayo mat. Talaga nga awanday ta iti bukabularyo na. Kaya't ko apanagnakan kwa na, akabaila kapag turpusan ti anak ko, nga uray awan apulos ti naitulong na. Ay, Hala, adakan ka day ta anak ko. Sikat ti matulog, ta sikakat nga rod ti inana. Kat sapay kumatag baligi ka iti panggap mo. di mo pa kadanagan ni Mike, tada kamin ti makaamukan kwa na, anak ko. Agyaman naktatang, nanang. Kung maibagakan ka. Anya day tananang? Manula atawanan, agkolehyo kanton. Dumakkel ti gastos mo iti pagadalan. Iso na panunot ko ti agabrod laangan, tapno makapagtuloy ka nga agadal. Papanam ngay nanang? Nagaplaya ka domestic helper di Hong Kong. Kat iti mabiit, ag-flight akon. Kasta ka di? Okay lang nanang? At damat da po nga kadkadwak. Kan, at damat ni tatang. Day tarod ko matidawatak kan ka anak ko. Asaan mo asansanan ti sumursurot iti amam. Amangan no mabaybay am ti panagadal mo. Saan nanang? Agadala ka na imbag. Kanawan mo't dakas na no sumurutak ka ni tatang. Ipaspasyar na klang mo't. Basta iti kaawan ko, agsingsingpot ka. Di mo baybay ang daapong mo, nang runa ti panagadal mo. Laglagi pam nga iso ang mapanak iti adayong agtrabaho, para ken ka. Awan tinamnamaom iti amam anak ko. Nanang, laglagi pag ti amin abiling nyo. Nakapanan ni nanang mo ija Hong Kong. Di tayam mo no kasano ti kasasaan na ijay. No nasingpot matlaang ti agbalin nga amo na. Iso nga igaad mo ti agadal. Tapno adamot serbi ti panagtrabaho ni nanang mo ija balasiw tao. Apong, agadala ka na imbag. Day tamo ta talaga ti bilin kanyak ni nanang. Amo mo't nga isulaang ti agsakripisyo para ken ka. Iso adi mo ipapaayan iti sakit tinakam, wan. Apong? Dakkel kan. Iso nga amo mo no asino at talaga ti agsakripisyo para ken ka. Uray saan nga ipagalti inam makisinnarak ka ken ni tatang mo. Di mo kumaunay sansanan ti sumursurot ken kwa na apok. Tapno saan mo ta masaksakitan ni nanang mo? Apong? Uray saan nga agtagtagari ti inam, no kasdi nga agkadwa kayo iti amam, amok ang masaksakitan mo't laeng. Amken na nga med nga mga no as-asidagton tirik nam iti amam. Saan nga umdas ti paspasyar na kalaeng apok? Rumbang ko ba nga ipaay na ti obligasyon na ken ka, uray saan adaw-dawaton ti inam. Iso nga adaken kan amang timbang iti amin, Mike, apok.
Hello, Nanang. Hello, anak. Kumusta ka, Nay? Saan ka kadi amarigligatan dita? Saan mat, Nanang? Didak pagdanagan. Gagangay ti agdadamong umadayo. Mailiwa ka na yun kada kayo. Kumusta nga ni Mike, Nanang? Ay na, imay man sinukon itayan di amana. Mapanda ka no maki-birthday. Diyak ko mapalubusan, tanda eksamen na iton bigat, ngam nagpilit mo't nga maid. Nanang, Madinsa ti epekto ti panang palpalubos mo iding agkita dagiti agama anak ko. Di mi mo't mapawila na nakanayo na sumurot iti amana. Di mo't tuldog nga amana, kunam na awan pagkurkurangan na iti anak na no tigtignay. bayan yun, Nanang. Amo ni Mike Daytan. Nagsarita kami mo tun sakbay api manawak dita Pilipinas. Ngam isungsong ba dyan alaing nga amana? Imbagak lang nga rodon nga agripaso pa'y para iti eksamen na iton bigat. Ngam di nakmatingkas kaso. Talaga saan pa'y nagbaliw da dya lalaki iti kinairesponsable na. Sapay ko ma, taawan ti madi nga epekto ti kadayon da pa nagkita anak ko. Sapay ko ma, Nanang. Gaputa kayat ko ang makapagturpus to iti kolehiyo ti anak ko. Ingka gumaak ti nag-apply kas domestic helper dito'y Hong Kong manang Emmy kat napagasatan akmat. Mabutangak ididamo amang panaw iti anak ko nang runakat kanayon da nga agkita nga agama. Ngam daytoy laangan tinabatbati a solusyon tapno makapagtuloy iti panagadal ni Mike. Idi pa'y damo manang talaga asaanan a kanunungan dagiti naganak ko, ti panang palpalubos ko kan ni Mike a makisinarak iti amana. Ngamjakmat ngamin kayat nga ipaidam ti anak ko iti amana. Isuna laeng takaskas di asaan a nagbaliw ti amana. Irresponsable latta aging ga ita. Aging ga ididandanin agturpos ti anak ko iti high school. Hello, Mike, anak. Hello, Nanang. Kumusta kayon? Nasaya at mat anak ko. Dandani ka nagturpos iti high school. Unyarot, Nanang. Nagato nga rodon tar aramidan mi pa nag-prepare para di graduation mi. Naipatulod kon ti pagbayad mo kadag iti masapol mo iti panaggraduar mo. Bayadam to aminan, wan? Nanang. Di kagdanang. Wen gayam anak, nagpakada akon kadag iti amok nga agawidak inton graduation mo. Agbakasyonak di tayo ti sumagmamano nga aldaw. Nasaya at magnarod, Nanang. Tapno dakan to itong graduation ko. Maragsakan Nanang, tamakawit ka. Rumbang laeng anak. Dayta ti inururay ko, ti graduation mo. Dandani ka nagkolehiyo, Mike. Unyarod, Nanang. Excited ako din. Panunutam analaeng no anyan to ti kursom anak ko. Jay kap-kap na kam ti alaem a kurso. Nanang. Isungarod ating iti kanaimbag no niya talaga ti pagtuyusan tiriknak. Adupay ti aldaw anak. Sigurado ang nakapagpanunot kanton. Alang arudan, agpakada akon ta adupay ti aramidak. Aganad ka di ta anak ko. Ikumusta nakton kada apong mo. Apay nga'y bakit?
Rapiin ng awan mo't ladya apo mo. Itay pa'y bigat ang nagsarak na nga agama. Huwag nga rod awan mo timbagbaga na sa balay. Basta ko na nangagkita na ka no nga agama. Apay, saan nga amo di amana nga datag dandanag nga gururay iti putot na di taon? Talaga aduldog na dya lalakay. Awan manaknakom na. Daitan, di ka nayon ko nga ibagbagakan ni Delia, di pa'y laang. Binaybayan na mo't gaya makanayon ngagsarak na kiti agama. Hanyangay ita. Ni Mike mutkit di Di na lang at mapanunutan nga agdandanag ta dito'y amang oray kan kuana. Ay kat siyempre, agin enjoy akadwa na ti amana iso akasta. Ay, kaasi pa'y ni Delia ngagsaksakripisyo. Tapno mapagturpos na laang di anak na. Irik-irik na nga ro di anak ta, bakit? Amo ka na sakit mo tinakom na agapoy ti mapaspasamag. Ngam kaya't nalaang mo ta saan amaawanan iti komunikasyon dagit di agama. Iso akasta. Di na napanunot tagbalin abunga di kanayo na panagkuykuyog dagit di agama. Kaslang arod, asa sinagpayon tirik na ni Mike iti amana. Saan nga adayo ang mapasamak dahi ta? No adayo kat nga rod ni Delia. Kan ti amana, ti kanayon akad kadwana. Ala, basta agyaman talaang tadandanin agturpos iti high school ti apo ko ta. Adan bunga ti panagsakripisyo ti inana iti balas yung tao. Kasla kaano laang idinapan ka iti Hong Kong anak ko. Ita nakabakasyon kan. Ay nabakait, nabit lang aglabas ti tawan. Iso nga rod tatang, nanang. Kasladyak na pupuutan. Ita agturpusan di apu ko iti high school. Wal, anak ko. Adan bunga, dagiti pa nagsaksakripisyaw. Amo ka saan analaka ti pagdaldalanam iti adayaw. Ngam na ikarigatam, Delia. Para iti anak ko, aramidat ti amin, tatang. Anak. Ay, nag-asat ni Mike, takaskan ka tinagbalin nga inana. Ay, no sa bali laang, diyak amaw no nakaadal pa'y. Garot Ingkarik iti bagi kapag turpusak ti anak ko, tatang. Nanang, uray awan tulong ti amana nga uray may sa akusing. Sapay ko mga raut, tabigbigan ni Mike dagiti sakripisyong para kan kuana. Amo namot ngawan na pulos tinaytulong ti amana, iti panagadal na. Dahil nga road tinasakit, kaslawan na nyaman na kan kuana. Di nang samot mapanunot ani nanang nalaag ti agrigrigat para kan kuana. Nasinaglat na iti amana nga uray kasjay day di lalaki, awan panunot na. Ay. Bayan yun, nanang. Tinapatag. Makita na nagturpos ti anak na nga uray saan atimulong. Dayta ti maipanakkel ko kankwana, nanang. Tatang. Dayjayan ti anak ko. Ay,
makapasalibu ka gitirik na. Kastoy gayam tirik na ti agpaggraduar. Kalpasan ti ado pa nagsakripisyo, makitak matlaangan ti bunga ti amin. Aggraduaran ti anak ko iti high school. Ni, pinayapayan nak. Maragragsakan na talaga ti anak ko. Excited nga graduar. Ngam, apay ato malangkyaw. Kasla da birbirukan na. Good morning. Ha? Anya ti aramidam ditoy? Apay nga da ka? Siyempre, atendarak ti graduation ta anak ta. Ay, Jenny, pinayapayan na. Nagragsak ti anak ta nakakita kanyak, Delia. Anya ti kayat mo asawan? Kinasarita anak ta, siya ka ti kadwa nang umuli ti entablado ang mga awat iti diploma na. Anya? Okay lang mo't kan kasan ka di? Request ti anak ta dayta. Kat, tsak mo't kaya tapayan. Nakita mo't no kasano ti kinaragsak na nakakita kanyak. Nagpuskol mo tan ti panagruprupan. Kalpasan nga inabandona na kami nga agina. Di nakpay tinulungan anang paadal kan kwa na. Ita, adda ka dito'y ako namlansik ka tinaggastos iti panagadal na. Saan abalit ka ba lamit? Naggapu ka pa yun ni Jabrod. Kaya tasawon day ta, kabala mapagturpusan ta anak ta. Awan mo ti sa bala paggasgastusam. Sana kas kanyak nga da pamilya amang namnama kanyak. Kinayat mo day ta isa ugunggunang. Noon da konsensyam, saan ka ko mga imanugot iti kayat ti anak ko? Si Kamot Delia, maminsan lang mo't day to'y. Isa pabusuyan mong tanak ta. Kan agyaman agayam, tadi mo impaedam ti anak ta kanyak. Pumanaw kay ti sangwanak. Agbiro kay ti sabali a pagtugawan. Diyak kayat a makita ti panagruprupan. Panahon nak ditoy.